28, Varsch 6, doa sajcht daut, soo aus wie de Kjinja lieren doonen, wan dee kjlien sent, dee vejäten nich von, wan dee oppwaussen doonen. Ekj jleew, väle Mol woat daut soo loten, dee vejäten doavon, waut see jelieet haben, wan see sent junk jewast. Oba ekj jleew, en reality doonen see doa nich von vejäten opp irjent, daut es emma noch wada hinjen äa Vestaunt bennen, daut waut see jelieet haben tus, daut see sent en een christlichet Heim oppjewossen. Un ekj jleew, daut es, woat een Varsch, waut doa väl Wicht droagen deit, wan eena doaraun denkjen deit, waut daut meent, daut waut see jelieet haben bie kjlien, dee vejäten daut nich, wan see oppwaussen doonen. Daut meent nich, daut see nich emma noch woaren Dinja vesieekjen un veleicht met eemol oajch gonen en de Staut. Oba daut eene Dinkj, waut see tus lieren doonen em Heim, ekj jleew, daut kjenn wie opp Dietsch wudden sajen, daut blift hucken, nich soo? Okay, dan woa wie wieda gonen un seenen, waut wie wieda finjen dan, waut de poa Sind doa trigj, wan ekj ne Message haud, von waut wia dee? Wäa haft daut em Denkj jehoolen? Von Hiob. Interessaunte Jeschicht, wan wie doaraun denkjen dan aun waut dis Maun derchgonen deed, nich soo? Soo, vondoag hab wie dän Titel, daut sajcht: Gott weet. Oba dan gonen miene Jedanken derch. Wuarom kjemt eena met eemol bat hia, daut eena aun soone Jeschicht aus dit denkjen deit un daut eena aun soone Jeschicht aus dit studieren deit un dan dee vetalen? Eene Jeschicht, waut soo bekaunt es, wuamet wie sent oppjewossen. En de School hab wie daut jeseenen. Ekj hab Bilda jeseenen. Ekj sach mie daut jistren noch wada een bät no. Un de Bilda changen jlikj, wua dis Hiob dan sitten deit, wiels hee ieescht soo väl Schlemms haft, wua hee sitten deit un wua hee bloos doodeskrank es en de Staut. De Dinja, dee changen jlikj von de Jeschicht von dan, wiels wie kjlien wieren, bat vondoag. Dan, weetst, wua ekj dan aun denkjen doo, daut es dit. Vondoag, wan wie seenen dan, wan Menschen en Trubbels nenkomen dan, met besonda aun denkjen aun Jesuntheiten en de Staut, waut daut deit aun Menschen un waut Menschen aules kjennen, waut dee aules kaun derchgonen. Wan wie nu aun denkjen dan aun dise Daniel Fern, äare Mejal, waut doa een poa Wäakj trigj haft een Accident jehaut. Un see wudden soo jieren seenen, daut de Mejal wada wudd oppwaken. See schlapt, kjenn wie sajen. Daut Vestaunt es noch nich doa. Oba see luren soo sea no, daut daut Kjint saul, de Mejal, dee saul oppwaken. Waut gonen see aules derch, dän Tiet? Dan komen veschiedenste Jedanken, gonen Menschen dan derch. Wuarom passieren dise Dinja? Wuarom sent dise Dinja to mie passieet? Wuarom mott ekj nu en soon Stit bennen sennen? Wuarom mott ekj hia nu lieden met soon Stit? Un soone Dinja staut, weetst, daut jeit nich aundasch aus de Jedanken, dee dreien. Wuarom? Soo, dan mott wie aun denkjen, Gott weet. Aus wie woaren eene Auntwuat doaropp kjrieen ooda nich, daut es eene aundre Sach. Veleicht woa wie niemols. Veschiedenste Dinja, waut passieren dan. Wuarom hab wie dise Problems, waut wie haben? Wuarom hab wie dise Krankheiten, waut wie haben? Wuarom sent dee doa? Waut saul rutkomen doavon? Wie weeten nich. Oba Gott weet. Un Hiob, hee wia hia bennen. Wie weeten daut, soo aus daut ieeschte Chapter gonen deed, wua Jesus, wua Gott, daut sajcht hia, wua Gott toopkomen deed met de Enjel. Un de Fient kjemt doa uk han. Un hia wia daut krakjt soo. De Fient kjemt uk doa han. Un Gott es nieschierich. Waut deist du? Von wua kjemst du häa? Soo dan mott wie aun denkjen, daut waut de Fient doa sajen deed, daut jinkj mie sea, sea deep. Hee sajcht: "Ekj kom von oppe Ieed un ekj hab de Ieed derchjegonen, han un trigj." Soo dan mott wie aun denkjen, daut es noch deselwja Fient, waut doa dan wia. Gaunz krakjt deselwja. Un dee deed noch krakjt dautselwje Dinkj. Dee jeit han un trigj, han un trigj. Un waut deit hee? Hee vesieekjt, wua kaun Onheil aunrechten. En 1. Petri 5, Varsch 8, doa sajcht et, es dit: "Be self-controlled and alert." Wie sellen ons selfst kontrollieren kjennen, oba wie sellen waka sennen. Wuarom sell wie waka sennen? Horcht, waut hee sajen deit. "Your enemy, the evil, the devil," dän enemy, waut wie haben, dän Fient, waut wie haben. Wuarom hab wie een Fient? Wäajen wie Gott haben. Wan wie Gott haben, dan hab wie een Fient. Dan sajcht et hia: "Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour." Soo, daut es waut hee deit. Daut es waut hee sajen deit. Hee deit nich läajen. Hee blift bie de Woarheit, wiels Gott am froagen deit: "Wua kjemst du von häa?" Sajcht hee: "Von opp de Ieed, von han un trigj, han un trigj." Toom seenen. Waut sajcht et hia? Toom seenen, wäm hee woat kjrieen un wäm hee woat kjennen aufwoaren. Daut es waut siene Oabeit es. Dan sajcht et hia: "Resist him, standing firm in the faith, because you know that your brothers throughout the world are undergoing the same kind of suffering." Soo, wie sellen stoakj stonen. Woo kjenn wie stoakj stonen, wan wie met dän Fient to doonen haben? De eensje Wajch, woo wie kjennen stoakj stonen, daut es, wan wie Jesus Christus en ons Hoat haben. Daut es de eensje Wajch, woo wie kjennen stoakj stonen. Un dan sajcht hee, wie sellen aun denkjen, daut aul onse Sestren un Breeda, dee gonen daut selwje derch. Doa enne Welt. Daut es aulewäajen. Daut es aulewäajen äwareen. Dee gonen daut selwje derch. Un daut es daut selwje suffering, waut doa es. Un daut es dän Fient, waut doa schaufen deit. Un daut es de Fient, waut doa noch emma jewast es un emma bliewen woat. Un daut es, wua et hia met to doonen haud, un daut es, wua du un ekj met to doonen haben. En 2. Timotäus, daut 2. Kapitel, Varsch 23 un 26. Dan sajcht et, es dit: "Don't have anything to do with the foolish and stupid arguments, because you know they produce quarrels. And the Lord's servant must not quarrel, and instead he must be kind to everyone." Soo, hia sajcht daut gaunz kloa, daut wie sellen von daut wajchgonen, waut de evil es. Soo, wan de evil komen deit, waut doa woat komen, hee sajcht daut hia gaunz kloa. En Job, doa sajcht hee gaunz kloa, daut es waut siene Oabeit es, un daut es waut hee deit. Hee deit rom reisen un seenen, wua hee kaun Trubbel moaken. Un wan hee deit, dan sajcht daut hia, wie sellen doavon aufbliewen. Nich soo, wie sellen gaunz kloa haben, daut wie doa nuscht met to doonen haben. Un wie sellen nich met, daut sajcht hia eefach, met onschulje Dinja arguing, strieden. Wie sellen nich. Daut pausst ons nich. Wie sellen to jieda een, wie sellen leeftolich sennen. Un wie sellen nich soont daut aunstalen. Un aul dee Dinja, dee komen, wäajen wie haben eemol dän enemy, waut doa schaufen deit un waut doa rom es. Dan hab wie en Lukas, doa hab wie noch eemol een poa Varsch. En Lukas Kapitel 22, Varsch 31 un 32. Hia hab wie von woo Jesus Petrus woarnen deit. Hia sajcht Jesus to Petrus dit: "Simon, Simon, Satan has attacked you, has asked to sift you as wheat." Sea, sea deep gonen dise Wieed. Hia sajcht Jesus to Petrus, sajcht daut: "De Soton haft jefroacht, aus hee die kaun säwen soo aus Weit." Waut meent daut? Hee well utfinjen, de Soton well utfinjen, aus hee die woat irjent een Wajch kjrieen, kjenn wie sajen, wan wie daut wudden äwasaten en de dietsche Meenunk, de Soton haft jefroacht no die. Dee well utfinjen, aus hee die kaun säwen, soo aus Weit säwen doonen. Seenen, wua du woascht hanfaulen. Wie weeten, wan see Weit säwen doonen, woo daut loten deit, nich soo? Daut Kuarn, daut kjemt opp eene Städ han un daut aundre Kuarn, daut kjemt opp eene aundre Städ han. Oba dan sajcht Jesus es dit, horcht waut Jesus sajen deit: "But I have prayed for you." Ekj hab jebät fa die. Wuarom? Wiels Jesus, hee wist daut, waut Petrus wudd derchgonen. Jesus wist daut, daut hee wudd sea schwoa vesocht woaren. Un hee sajcht: "Ekj hab jebät fa die." Toom waut? daut dien Gloowen, daut dee nich woat fälen. Daut dien Gloowen, daut dee nich woat kort komen. Daut du woascht stoakj sennen. Un dan sajcht hee, wan du woascht omjedreit sennen, wan du woascht trigjkomen, daut du woascht aun diene Breeda halpen. Jesus deit am reed moaken. Un Jesus weet, waut hee woat derchgonen. Un hee weet daut, waut de Enemy woat doonen. Soo, nu hab ekj eene Froag. Mank aul dit. De Fient, dee jeit rom. Es dee bie miene Däa un bie diene Däa jewast? Woo wiet han du un ekj de Däa op, om daut de Fient nenn kaun? De Fient es tofräd, wan hee kaun bloos een kjlien bät. Doa woat jesajcht, wan hee dän kjlienen Finja kjrieen deit, daut es am goot. Soo, woo wiet ha wie de Däa op fa am? Wan hee komen deit, woo wiet Chance jäw wie am? Weetst du, daut es de Trubbel, waut doa es. Wan wie nich väasechtich sent, soo aus de Varsch, waut wie läsen doonen, deeden wie daut sajen, daut wie sellen Woakja sennen, wie sellen, jo, kloa sennen, wan wie nich sent. Wan wie daut nich kloa han, un wie han de Däa een gaunz kjlien Enjstje op. De Fient, dee weet daut. Dee sitt daut. Wäajen waut? Wäajen hee sajcht, hee jeit rom, han un trigj. Han un trigj jeit hee, toom seenen, wua hee waut kaun, waut finjen, wua hee waut nenn kaun. Wan ekj dit studieren deed, dan kjeem mie soo väa, daut Gott, hee wist, daut de Fient dän jankad, disen Hiob to attacken. Oba de Fient, dee wist daut, daut Gott haud am protected. Gott, hee wist daut, daut Gott haud am jesäajent met aules, waut hee haud. Oba hee docht, wan hee wudd Chance kjrieen, dän to attacken. See, hia mott wie seenen, daut de Fient es kraftloos. Dee kaun bloos daut doonen, waut Gott dän loten deit. Wan Gott dän nich leet, wan Gott dän nich haud Chance jejäft, dee haud niemols kunt disen Hiob sien Hab un Goot nämen. Dee haud nich kunt. Dee es kraftloos. Wuarom? Wäajen Hiob, hee haud Gott en sien Hoat. Hee wia, soo aus Gott sajen deed, hee es een Maun, waut doa blameless es. Hee es een Maun, waut doa rajcht deit. Hee es een Maun, waut doa evil to die deit. Doawäajen wia hee stoakj. Un doawäajen deed Gott am protecten. Soo, ekj hab jeseenen, waut daut schaufen deit. Haud de Fient dän aul jeseenen? Of course, dee haud dän aul jeseenen. Un hee säd, kjikj mol, dee es doa, wäajen du hast dän protected. Du hast dän ne Waunt rom dän rom jebut, du hast dän jesäajent. Doawäajen es dee soo aus dee es. Oba jeff mie dän en miene Henj, nu well wie mol seenen, aus dee die nich woat aufsajen. Ekj mott daut sea kloa kjrieen, daut de Fient kaun bloos daut doonen, waut Gott am lat doonen. Un dan, oba du un ekj, waut wudd passieet sennen, wan dis Hiob nich wia een Christ jewast? Waut wudd dan passieet sennen? Dan sitt mie soo, dan wudd de Fient jenomen han, dan wudd hee dän han aufjeworcht. Dee wudd dän han doot jemoakt. Wan daut waut hee wudd jejleicht han, dän doot to moaken. Oba Hiob hilt faust aun Gott. Un Gott säd am daut, kjikj mol hia. Du woascht bloos soo un soo wiet komen, oba dän sien Läwen woascht du nich nämen kjennen. Doa deed Gott siene Haunt väahoolen. Soo, dan mott wie aun denkjen. De Dinja, waut wie derchgonen doonen. De Dinja, waut ons passieren deit. Veschiedenste Wäaj. Daut kaun veschiedenste Wäaj sennen. Daut kaun een Hab un Goot sennen. Daut kaun onse Krankheiten sennen, waut wie haben en ons Läwen. Un aules, aul de Dinja, waut wie beläwen doonen. Daut sent soone Dinja, waut Gott dän Fient toloten deit. Dee lat dän bat soo un soo wiet komen. Wie kjennen bloos seenen, woo väl aundasch daut wudd sennen, wan eena nich Jesus Christus haft. Soo, wie haben hia mol een kjlien bät jeläsen. En daut tweede Kapitel fangt daut wada soo dit aun, krakjt soo aus daut ieeschte deed. Another day, the angels came to present themselves before the Lord, and Satan also came with them to present him before him. And the Lord said to Satan, "Where have you come from?" Soo, wada, hab jie utjefungen, wua dit es jewast, wua de Meeting jewast es? Ekj jleew, Jedanken woaren äwa jewast sennen. Satan answered the Lord, "From roaming through the earth and going back and forth in it." Soo, hee deed nich läajen. Dit es waut doa es. Kjenn wie seenen, even de Soton, dee noch de Woarheit räden, wan hee wist de Woarheit. Then the Lord said to Satan, "Have you considered my servant Job? There is no one on earth like him. He is blameless and upright, a man who fears God and shuns evil. And he still maintains the integrity though you incite me against him to ruin him without any reason." Doa es kjeen Maun soo aus disa. Hee deed aules rajcht. Am jeit nich to blämen fa nuscht. Daut hieet sikj soo goot. Oba hee sajcht, hia sajcht Gott, kjikj mol, du hast mie veuasoakt, am gaunz to destroyen, am gaunz to nuscht to moaken. Fa kjeen reason. Doa es kjeen reason fa daut ekj dit doo, sajcht Gott hia. Oba du hast daut soo wiet daut jebrocht. Daut sajcht hee to dän Fient. Dan sajcht de Fient, "Skin for skin," Satan replied. "A man will give all he has for his own life." Wada de Woarheit. Hee sajcht, lot mie emol sien perseenlich, sien Kjarpa mol attacken. Lot mie daut mol doonen. Kjenn wie seenen, hee frajcht no permission. De Fient es doa, wua Gott es, wua de Enjel sent, wua dee toopkomen doonen. Un hee frajcht hia no permission, daut hee dän woat kjennen attacken aun sien Kjarpa. Un hee sajcht, wan ekj dän woa aun sien Kjarpa attacken, hee sajcht, dan woat daut waut doonen. Hee sajcht, Menschen jäwen aules han, om äa eejnen Kjarpa raden, Läwen raden. Daut es soone Woarheit, nich soo? Daut es soone Woarheit. Wie seenen daut äwa un äwa, waut passieren deit met Menschen, wan dee krank sent. Dan foa wie nom Dokta. Waut es oajch met mie? Na, du hast dit un du hast daut. Okay, waut kaun ekj dan doonen? Na, du motst dit doonen, du motst daut doonen, daut brukt surgery, daut brukt dit un daut brukt jant. Okay, let's do it. Wuarom? Wiels ekj well läwen. Un wie schaufen un schaufen un wie tolen un wie tolen. De Menschen jäwen daut gaunze Haben Goot opp, toom äa Läwen, äa Kjarpa, de Jesuntheit, toom de Jesuntheit kjeepen. Un de Fient weet daut. De Fient, dee weet daut. Wan hee sajcht hia gaunz kloa, hee sajcht, een Mensch, dee woat fa sien eejnet Läwen, woat hee aules oppjäwen un hanjäwen. Un waut de Fient well han, hee well Gott daut wiesen, dee woat oppjäwen aun die. Daut es waut de Fient well han, wiels daut es siene Oabeit. Om daut Eewje jeft hee nuscht rom. Oba wan hee dit kunn doonen, sajcht hee. Un dan sajcht Gott, "But stretch out your hand and strike his flesh and bones, and he will surely curse you in your own face." Soo hee sajcht, dit sajcht de Fient, doo diene Haunt rutstrakjen no am un doo sienen eejnen Kjarpa, sien Fleesch un Bloot un siene Knoakes, doo dee auntausten un woascht seenen, dee woat die aufsajen. The Lord said to Satan, "Very well then, he is in your hands." Truarich doaraun to denkjen, daut Gott dän Fient, disen Maun, haft en siene Henj jejäft. What about, wan ons daut passieren deit vondoag? Waut dan? Waut doo wie dan? Kom meist om, nich soo? Kom meist om. Oba wada, wie woaren denkjen, de Fient kaun bloos doa han, wua Gott dän loten deit. Wiels daut sajcht hia gaunz kloa. Hee sajcht daut doa. Ekj jäw dän en diene Henj nenn, oba kjikj mol, bloos een Dinkj. Sajcht hee, oba du motst sien Läwen, motst du raden. Sien Läwen kaust du nich nämen. Dit es, woo wiet du to komen hast. Soo daut es, wua de Fient met schaufen kaun. De Fient, dee fruach, un Gott jeef am dän Chance, oba doano deed Gott de Haunt väahoolen, daut sien Läwen wudd jerat woaren. Soo dan kjemt et. Varsch 7. So Satan went out from the presence of the Lord and afflicted Job with painful sores from the soles of his feet to the top of his head. Nu haud de Fient siene Macht jekjräajen, nich soo? Sien Wellen jekjräajen. Hee nu disen Job, ieescht haud hee dän aules wajchjenomen, waut hee haud kunt. Oba weet jie waut? Fleeschlich jedocht, kaun ekj miene Jedanken hia metdeelen von siene Fru. Daut wia schod, daut de Fru nich uk wia en daut Hus bennen jewast, wua de Kjinja wieren, nich? Wäajen waut de Fru deed. Bloos menschlich jedocht, docht ekj soo, wua wia dise Fru? Wuarom wia de Fru nich met de Famielje toop jewast? Ooda waut, wuarom wia dee äwajebläwen? Wäajen de Fru, dee wia nich ne Help fa am. Soo, daut sent bloos eenje Jedanken, daut eenem derchgonen doonen. Oba dise Krankheit, waut hee nu jekjräajen haud, de schlemmste, waut hee jekjräajen haud, de Schwoaren, waut hee jekjräajen haud, daut sajcht, von siene Feet, von unja siene Feet, gaunz bat opp sien Kopp, derch dän gaunzen Kjarpa äwa, haud hee schlemmste, haud hee Schwoaren jekjräajen. Nu denkjt mol aun, wuarom. Wuarom haud hee opp dit jekjräajen? Wäajen de Fient, dee wull seenen, aus hee nich wudd Gott aufsajen. Hee haud met Gott een Deal jemoakt. De Fient, dee muak met Gott een Deal. Kjikj, un dit es waut doa passieren woat. Wan du mie dän woascht Chance jäwen, dan woa ekj die aufsajen. Un Gott säd, du hast dän Chance daut to proowen, oba du kaust nich sien Läwen nämen. Soo hia wia dis Hiob nu, hee haud nu aules veloaren. Siene Famielje, aus bloos siene Fru haud hee jehoolen, sajcht daut hia. Oba sien Hab un Goot haud hee aul aula veloaren. Un hee wia noch emma tru to Gott. Wan Gott säd, hee es een Maun, soo es nich noch eena en dit Launt. Un nu wia hee met Schlemsa. Un waut deed hee? Hee neem daut. Hee neem daut aun. Hee sad sikj dol. Hee neem een bät Glaus. Un hee kjleewd sikj aun de Schlemsa. Un hee seet en Asch. Ekj weet nich waut Asch deit, de Schlemsa. Ekj hab daut niemols jeprooft, oba hee seet en Asch. Un hee hilt aun. Un hee hilt aun. Hee haud et schwoa. Un hee wia sea, sea krank. Oba hee storf nich. Un dan kjemt siene Fru. Ekj hab mie doa nenjeloten een bät, woo sikj daut wudd feelen en soon Case aus dit. Doodeskrank sennen, groote Weedoag han, un dan de Fru wudd komen dit sajen. His wife said to him, "Are you still holding on to your integrity? Curse God and die." Helst du noch emma faust aun dien Gloowen, aun dien Gott? Helst du noch emma faust aun dän? Saj dän bloos auf un dan stoaw. Daut auleen, daut auleen es aul meist krakjt toom een Mensch doot moaken, nich? Daut een sien Partner doa wudd komen sajen. Oba dit wia bloos noch von bowen nopp noch eemol, waut de Fient aul haud jedonen aun am, bloos noch eemol siene Fru komen un am dän Wajch behaundlen. Kjikj mol hia. Hia sajcht Hiob, sajcht hee, "Shall we accept good from God and not trouble?" Daut es een Dinkj, waut wie meist krakjt nich vestonen kjennen un nich aunnämen kjennen. Sell wie nich Goodet kjrieen? Wie doonen. But what about the trouble? Sell wie dan nich Trubbel kjrieen? Na, daut well wie nich. Daut es nich maklich. Daut es buta onse comfort zone. Daut well wie nich kjrieen. Wie wellen nich krank sennen. Wie wellen nich Trubbel haben. Oba Hiob, hee kunn daut vestonen. Wan hee nich Auntwuat haud. Oba waut kunn hee vestonen? Hee sajcht, kjikj mol, hab wie nich Goodet jekjräajen? What about the trouble? Sell wie daut nich uk aunnämen? In all this, Job did not sin in what he said. Mank aul dit, hee deed nich sindjen, waut hee sajen deed. Daut stemt, wan wie denkjen aun waut Gott jesajcht haft, hee es een Maun, es nich noch eena. Un dan kjemt daut, wua Hiob siene Frind komen dan. Weet jie, waut hia wia? Mank aul dit, to dee Tiet, un vondoag noch emma Menschen sent noch emma een bät jesonnen. Daut, waut die derchkomen deed, daut, waut die passieren deed, daut, waut die passieet es, dit Onjlekj, waut die jewast es, un soo wieda un soo wajch, daut hast du fa waut? Fa daut, waut du jedonen deetst, un fa daut, waut du hast oajch jedonen, fa Sind, waut du jedonen hast, un soo wieda. Daut es, woo Menschen vondoag noch emma oppjewoat sent, un dan to dee Tiet wia et uk soo staut. Daut es metjekomen. Wie Menschen haben daut metjeorwen von noch emma han, nich soo? See jleewden, daut Job, hee haud jesindicht. Un Job haud et gaunz kloa. Hee haud nuscht oajch jedonen, mootwellich oajch jedonen. Wie weeten, woo hee emma een Opfa jäwen deed fa siene Kjinja, jieda eena apoat un fa sikj selfst. Hee deed aules soo goot aus hee kunn, soo goot nokomen aus hee wist. Un hee wist, daut hee haud kjeene vestoakne Sind aun sikj. Daut wia nich, wua et om gonen deed. Un siene Frind, see jleewden, daut wia, waut passieet wia. Wan Job's friends, three friends, ekj woa de Nomes nich äwaläsen, daut sent sea interessante Nomes, wie haben dee vondoag mank ons nich. Soo, ekj kaun dee nich sea goot noräden. But siene dree Frind, waut see komen deeden, heard about all their trouble, the trouble that had come upon him. They set out from their homes and met together by agreement to go and sympathize with him and comfort him. Soo, hee haud dree Frind. Ekj hop, ekj hab mea aus dree. Oba hee haud dree Frind, waut sea, sea special wieren. Sea dicht bie wieren bie am. Dise dree Frind, dee deeden sikj een WhatsApp schekjen. Dan deeden see sikj beräden, see wudden toopkomen. Un dan wudden see disen Hiob, äaren Frint, reisen. See wudden Reisen moaken un see wudden am besieekjen. Daut sajcht nich, von wua see komen doonen, oba hee haft, somewhere haft hee dee Frind jehaut. Toom am Metleet wiesen un am treesten. Nu hab ekj eene Froag. Wan wie rutfoaren doonen, somebody besieekjen, waut doa derch eene schwoare Tiet derchgonen deit. Somebody, waut doa Krankheit derchgonen deit, ooda somebody, waut doa waut beläft haft, waut doa schwoa es en sien Läwen, un dän fält een bät Support. Woo doo wie daut? Weet jie, wie kjennen eenjemol interessaunte Dinja doonen, waut doa nich soo interessaunt sent. Wie kjennen hanfoaren un wie kjennen von aulahaunt räden, waut aundre Menschen passieet es un woo Menschen sent derch äa Läwen jegonen un woo dee sent krank jeworden un woo dee jestorwen sent un aul soone Dinja staut. Un wie denkjen doa nich aun, daut dis Kranka es veleicht krakjt en deeselwje Loag benn von waut wie räden un waut disen aules passieet es. Oba wie räden von irjentwaut, wan wie wellen waut sajen un wie wellen Moot moaken, irjentwua, nich soo? Un hia kjenn wie seenen, waut dise Frind deeden. When they saw him from a distance, they could hardly recognize him. Wiels see am sagen von enj auf, see kjanden am meist nich mol, soo aus am loten deed. They began to weep aloud, and they tore their robes and sprinkled dust on their heads. Soo waut see deeden, waut wie vondoag nich jewant sent, daut see daut dan han jehaut. See seenen am, see kjennen am meist nich kjanen, oba see rieten äare Kjleeda twei un see doonen sikj Stoff opp dän Kopp nopp steewen. Daut meent soo väl, dit es serious. Dit es opp iernst een grootet Dinkj, waut see doa bejäajnen deeden. Dan sajcht et hia, then they sat on the ground with him for 7 days. Nu horch bloos. For 7 days and seven nights. Deeden see sea spazieren? Deeden see sea sajen, waut see aul ea beläft hauden met soon Ding? Deeden see sajen, see hauden aul ea jeseenen, daut somebody met soone Schwoanis dit wia krank jewast un dan, dee wia soo un soo lang krank jewast un dan wia dee jestorwen, ooda soo waut? Säwen Doag un säwen Nachten seeten see opp de Ieed met am toop. No one said a word to him. Nich een Wuat deeden see räden. See wieren doa. See seeten doa met am toop. See weesen, daut see hauden een Leet sennen. See enten daut Leet äwa am. Jleew jie, waut wudd sennen mea wieet jewast fa Job? Wan see doa hauden aule dree bloos jespazieet un jespazieet, en de Circles jegonen un veschiedenste Dinja vetalt, ooda dit, daut see doa sitten deeden un see deeden metlieden met am. Säwen Doag un säwen Nachten opp Ieed sitten met am toop un nich een Wuat sajen. No one said a word to him because they saw how great his suffering was. Wan see sagen daut, daut waut hee derchgonen deed, daut wia nich eefach. Daut wia een grootet, grootet Lieden waut hee doa haud. Daut es woo wiet dise Jeschicht en daut tweede Kapitel räakjen deit. Un wada kjenn wie seenen, woo wiet de Fient komen kaun. Hee haud dän aules jedonen waut hee nu kunn doonen. Oba een Dinkj waut hee noch nich kunn doonen, hee kunn nich dän sien Läwen nämen. Daut kunn hee noch nich doonen. Un hia kjenn wie seenen, mank aul dit, daut Hiob, hee stunt faust. Un daut es waut ons de Bibel lieren deit. Wie haben Varschen, wua daut sajen deit. Wie sellen faust stonen opp dän Grunt. Daut wan de Fient woat komen, un dee kjemt, woo wiet hast du diene Däa op? Woo wiet woascht du dän Chance jäwen, wan dee komen woat? Wan dee woat komen. Hee sajcht, hee es opp Ieed han un trigj. Han un trigj. Un daut meent soo väl, hee weet mie un die. Hee weet daut du un ekj hia sent. Hee weet daut du un ekj sien Enemy sent. Wuarom? Wan wie Gott haben. Wan wie Gott aun onse Sied haben, dan sent wie sien Enemy. Un dan woat hee han un trigj gonen. Un hee woat seenen, aus hee mau eemol woat een Crack seenen aun de Däa. Wanea es dee doa? Wanea es de Crack doa? Wanea moak wie de Däa een bät op? Krakjt daut waut hee sajen deed to Gott, sajcht hee, wan du mie dän woascht jäwen, daut ekj dän sien Fleesch woa kjennen auntausten, dan woat daut schaufen. Un wan daut es, wan de schwoare Tieden komen dan. Wan de schwoare Tieden en ons Läwen sent, daut es, wua doa soo leicht met eemol daut nenkomen deit, daut Fleesch nenkomen deit aun ons. Un wie woaren eendolich, wie sent eendolich, wie woaren doll, wie fangen aun to grunzen un wie fangen aun irjent waut to sajen. Un de Fient, dee es rom, han un trigj, un dee woat daut en. Oh, hia es een Chance. Un hee kjemt un hee nemt dän Chance un hee deit gaunz. Soo, woat jesajcht, wan wie dän Fient woaren dän kjlienen Finja räkjen, dan nemt hee de gaunze Haunt. Un hee es hinjaraun, daut hee woat siene Fiend. Daut hieet sikj interessaunt, wan daut dän Wajch nanen deit, nich soo? Hee es hinjaraun no siene Fiend. Hee es hinjaraun no dee, waut jäajen am sent. No dee es hee hinjaraun no. Wan hee dee eemol haft, dan brukt hee nuscht mea doonen, dan es daut aul okay. Dan haft hee foadich. Dan haft hee daut jekjräajen, waut hee wull. Un daut es, waut hee hia en dise Jeschicht von Hiob wull. Hee wull Gott daut wiesen, dän woa ekj kjrieen, wan du mie woascht dän Chance jäwen. Oba wada, Gott leet am bloos soo un soo wiet, wiels hee wull aun disen Maun soo läwen bliewen. Sea, sea interessaunt. Soo, well wie mank aul daut, waut wie beläwen doonen vondoag, well wie vesieekjen ons Bastet to doonen doamet, well wie vesieekjen, ons Gloowen to hoolen, well wie vesieekjen faust to hoolen aun daut, waut wie jelieet haben von kjlien aun, haben onse Elren ons daut jelieet, nich soo? Daut wie sellen em Gloowen sennen un wie sellen em Gloowen faust hoolen. Well wie daut doonen? Well wie oppstonen toom Schlussjebäd? Voda Gott em Himmel, dankscheen. Dankscheen, daut du ons goot best un daut du ons protecten deist. Wie kjennen seenen, derch dise Jeschicht, waut daut schaufen deit un daut schauft vondoag noch emma soo staut, daut de Fient rom es un hee vesieekjt, wua hee kaun stälen un wua hee kaun aufwoaren un wua hee kaun dootmoaken. Un daut es siene Oabeit. But Lord, du hast am uk en diene Henj. Krakjt soo aus wie uk sent. Wie sent aufhenjich von daut, waut du deist, waut du toloten deist. But Lord, jeff ons een stoakja Gloowen, jeff ons een, daut wie kjennen opp dän Grunt, waut wie buen doonen, daut wie dän Grunt woaren faustjesat haben, daut wie doa woaren bowen sennen un daut wie woaren secure sennen. Lord, ekj bäd vondoag fa aule kjliene Kjinja noch eemol, waut hia sent. Muchst du an säajnen, Jesuntheit jäwen. De Mames, de Elren, muchst du an säajnen. Un ons aundre uk aula, Lord. Soo aus wie en dise Welt läwen doonen un oppwaussen doonen, daut wie woaren no die kjikjen, Un daut wie de Dinja woaren kloa haben, woo daut schaufen deit, daut wie haben een Enemy, wäajen wie die leef haben. Waut wie kjennen seenen en de Bibel, daut du deist bäden fa ons. Du deist dan bäden fa ons, fa dee, waut doa opp dise Welt wieren. Un doa sent wie mank. Ekj dank die doafäa. Ekj bäd fa jieda eena, waut es rutjekomen vondoag, muchst du ons wada een gooden Dach jäwen, daut wie kjennen no die kjikjen, waut emma wie doonen. Dankscheen, Jesus, doafäa. En dienen Nomen. Amen. You may be seated. Dankscheen, Diedrich. Een Dinkj, waut mie sea wichtich wia, es en de vieede Varsch, daut sajcht, daut een Mensch, dee jeft verein aules opp, waut hee haft, om sien Läwen raden. Un daut es fleeschlich. Daut es ons Kjarpa, nich? Un wie weeten, oba ons Kjarpa, dee woat stoawen een Dach. Un soo, waut doo wie toom schummen, daut ons eewjet Läwen woat stoakj sennen? Ekj jleew, daut es, wua wie sellen daut dollste no kjikjen, nich? Un soo daut wia mie sea wichtich. Un uk daut Gott, dee jeft de Fient dän Strank, dee sajcht, woo wiet dee kaun. Noch mol, daut felt soo, wan wie schwoare Tieden derchgonen, dan sent wie auleen un, na, wuarom lat Gott mie dit derchgonen un soo waut? Un wie motten doaraun denkjen, daut de Fient, dee haft een Deel Krauft, un dee es aulewäajen opp de Welt, un dee deit Menschen vesieekjen. Oba Gott jeft an dän Strank, dee sajcht, du kaust bat hia un wieda kaust du nich. Soo, wie kjennen uk Encouragement finjen doaraun, daut Gott, dee haft Kontroll äwa dän Fient. Dee kaun nich soo doonen aus dee well. Dankscheen fa de Message. Soo, vondoag hab wie Children's Day jeplont fa Klock 5 en de Gym. Un jie sent aule enjeloden un kjennen june Frind uk brinjen. Un soo, doa sent aule Sorten Dinja, waut wie doa woaren doonen. Un Paper Airplane Race es jlikj, daut denkj wie mieeschte nu kjikjen doonen. Ekj jleew, ekj woa jewennen dit Joa. Veleicht nich, oba yeah, it's a lot of fun, and you're all welcome for that. Un derch de Wäakj hab wie Care Groups aun Medwäakj. Un ekj well noch een Dinkj, ekj well bloos froagen fa Jebäda fa John un Justina Harder, dee sent en Mexiko. Un dee haud Surgery un daut es uk aula fein utjefollen. Un dee hauden dise latste Wäakj waut Stitches rutjenomen. Un daut wia dan sea schwoa. Un morjen haben dee jeplont noch mea rut to nämen. Soo, wan jie wudden aula fa dän bäden. Un fa dän Dokta, daut es morjen Klock 3, jlikj, woaren dee daut doonen. Soo, bloos dee en june Jebäda hoolen. Soo, dankscheen aula fa komen. Mucht Gott junt säajnen. And we'll see you next week, or actually this evening. You're dismissed.